en la playa, caminando por la arena, con los pies en el agua, sintiendo la brisa y observando lo que el mar nos regala, las conchas en la arena. Hay conchas de diferentes tamaños, de diferentes colores, de diferentes formas. Algunas están rotas por el paso del tiempo, otras han perdido su brillo, otras sin embargo están pulidas y sus colores brillan más que nunca. Pero todas son conchas, todas pertenecen al mar, todas forman parte de la playa. Algunas con el tiempo se convierten en arena y ninguna concha se le ocurre ponerse a pensar como a los humanos que la concha al lado es más bonita que ella, que sus colores son mejores o que por estar rota ya no sirve. La concha se saben conchas y están ahí cumpliendo su función después de haber dado vida a lo que estaba dentro de ellas, después de haberse reencontrado con su propia naturaleza, pues siguen aportando belleza y amor desde lo que son. Y así, mirando las conchas, me venía a la memoria cómo a veces las personas nos vemos pequeñas, nos vemos rotos, nos vemos descoloridos, nos olvidamos que alguna vez fuimos como las conchas, parte de algo mucho más grande que nosotros. Como otras tantas veces nos olvidamos de que no hay dones pequeños, que todos aportamos en la medida de lo que somos por nuestra propia naturaleza, que no es necesario hacer nada especial, que tenemos una forma única de ser y de estar en el mundo. Que aunque a veces, como ellas, haya momentos en la vida que nos van puliendo, pues podemos conservar nuestro brillo interno, que no necesariamente a veces se manifiesta hacia afuera. A veces es momento de hacerse bolita y estar dentro de uno mismo. Y simplemente recordar que seguimos siendo parte de un todo. Y que lo conozcamos o no, cada cual tenemos una función, una misión álmica, elegida libremente en algún momento, que eso no es inmutable, que tenemos libertad para volver a escribir las páginas de nuestra historia
porque somos escritores, directores y actores de nuestra propia película y nosotros elegimos si queremos crear un drama, una película romántica, una película de risa, una de terror o qué queremos crear. Y el mar con sus olas, la arena, el sol, la brisa nos recuerdan nuestro potencial creador y nuestra naturaleza.